للبدعة معنى من جهة اللغة ومعنى في الشرع الشريف. Bid'ah memiliki makna dari segi bahasa. Menurut bahasa, bid'ah punya arti sendiri. Menurut syariat juga punya artian sendiri. ففي اللغة كل ما أحدث على غير مثال سابق يسمى بدعة. Dari segi bahasa, arti bid'ah adalah sesuatu yang baru yang dibuat tanpa pernah ada hal yang semacam ini sebelumnya. Ini dari segi bahasa. وأما في الشرع وبذلك أيضا في اللغة جاء قول الله بديع السماوات والأرض يعني ابتدعها على غير مثال سابق. Dari segi bahasa pun juga Allah Subhanahu wa taala adalah yang membuat bid'ah di langit dan bumi, artinya menciptakan bumi dan langit di mana tidak pernah ada penciptaan semacam ini sebelumnya, hanya Allah yang menciptakan inilah. Tidak ada pencipta selainnya. Amma fi syar'i fa kullu ma khalafa qaul Allah wa qaul Rasul wa amr Allah wa amr Rasulih wa daddahuma fa huwa bid'ah. Adapun makna bid'ah dari segi syariat, segala sesuatu yang melanggar dan bertentangan dari firman Allah dan sabda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, segala sesuatu yang berbeda bertentangan dari ajaran Allah dan Rasulnya, maka itu adalah bid'ah. Wa kullu ma wafaqa manhaj Allah wa sunnat Rasulih fa huwa sunnah. Dan segala sesuatu yang sesuai dengan ajaran Allah dan Rasulnya itu adalah sunnah. قال صلى الله عليه وسلم من سن في الإسلام سنة حسنة فله أجرها وأجر من عمل بها بعده إلى يوم القيامة. Rasulullah SAW bersabda, barang siapa yang membuat suatu hal yang baru di dalam Islam daripada hal yang sesuai dengan ajaran Allah dan Rasulnya, maka dia mendapatkan pahala akan hal dan kebaikan yang dia lakukan itu, dan orang yang mengikuti dia pun juga dia dapat pahalanya. Rawahul Imam Muslim. Sebagaimana dalam riwayat Imam Muslim. Wa rawah Muslim aidan qaul sallallahu alaihi wasallam man ahdath fi amrina hadha yani fi dinina ma laysa minhu fa huwa rad. Dalam Sahih Muslim pun Rasulullah bersabda, barang siapa yang membuat di dalam agama kita ini sebuah perkara yang baru yang bukan bagian daripada agama ini, maka itu tertolak, tidak bisa kita terima. Wa jaa fi sunan at-Tirmidzi wa man ibtada'a bid'atan dalalatan la yardaha Allah wa rasuluhu. Di dalam Sunan Tirmidzi disebutkan, barang siapa yang berbuat sebuah bid'ah yang sesat yang tidak diridhai Allah dan Rasulnya. Wa idza alimna dhalik fanajid anna Nabi qala wa man sanna fil Islam sunnah sayyi'ah wa anna Sayyidina Umar qala ni'matul bid'atu hadhihi. Karenanya itu, kalau kita sudah faham makna bid'ah ini, kita temukan di dalam hadis bahwasanya Rasulullah menyatakan, barang siapa yang membuat di dalam agama Islam sebuah sunnah atau teladan yang buruk. Begitu juga Sayyidina Umar bin Khattab pernah mengatakan, sebaik-baiknya bid'ah adalah hal ini ketika mengisyaratkan akan kumpulan salat tarawih. هذا هو المعنى اللغوي للسنة والبدعة. Ini adalah makna bahasa dari tafsir dari segi bahasa atas makna sunnah dan bid'ah. القول أن البدعة أي شيء لم يكن موجودا في عهد النبي صلى الله عليه وسلم هو بدعة في الدين مخالفة للنصوص. Dan bid'ah itu adalah sesuatu, masuk dalam kategori bid'ah, sesuatu yang tidak pernah dibuat oleh Nabi Muhammad SAW yang melanggar dengan dalil-dalil syariat, yang melanggar bertentangan dengan dalil-dalil syariat, itu bid'ah namanya. وقد كان المفهوم للسنة والبدعة واضح بين الأمة على مدى القرون. Dan pemahaman tentang sunnah dan bid'ah dulu jelas, selama berabad-abad semua tahu betul pemahaman yang benar akan makna sunnah dan bid'ah. حتى بدأ ابن تيمية عليه رحمة الله يبتدع بعض مفاهيم في البدعة. Sehingga datang ke masanya Ibnu Taimiyah rahimahullah, yang mana beliau ada melakukan sesuatu kebid'ahan di dalam beberapa hal-hal tertentu dalam syariat. وجاء بعده الشاطبي فما شاع على ذلك السبيل وخالفوا المفهوم في عهد الصحابة والتابعين وتابعيهم بإحسان. Dan datang setelahnya Ibn Taimiyah Syatibi, dan juga dia pun juga melakukan pelanggaran-pelanggaran yang bertentangan dengan ajaran para sahabat dan para sesepuh-sesepuh agama daripada Islam. ثم جاء محمد بن عبد الوهاب بعدهم بقرون فجدد كلامهم المخالف لكلام الصحابة والتابعين بإحسان ووسعه ونشره. Hingga datangnya belakangan ini datangnya Muhammad bin Abdul Wahab,
yang mana dia ini yang menukil daripada ucapan-ucapan dua orang tadi dan menyebarkan pelanggaran pemahaman-pemahaman akan bid'ah yang melanggar daripada sahabatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, dan dia menyebarkan ke pelosok-pelosok akan pemahaman yang keliru ini. إن إنكار الذكر الله بالجهر أو بالسر الفرادى أو الجماعات الإنكار لذلك بدعة. Padahal sebenarnya mengingkari zikir kepada Allah, baik zikir itu dilaksanakan perorangan ataupun berkelompok, itu tidak boleh diingkari. Mengingkari kumpulan zikir, ingkarnya itu adalah sebenarnya bid'ah. على إن إنكار مدح النبي صلى الله عليه وسلم وكثرة الصلاة والسلام عليه هذا الإنكار هو البدعة. Yang mengingkari pengingkaran salawat kepada Nabi Muhammad, memperbanyak salawat, dan juga mengingkari pujian terhadap Rasulullah, pengingkaran ini adalah perbuatan bid'ah. لأن هذا هو الذي يخالف النصوص. Sebab pengingkaran itu yang bertentangan dengan dalil-dalil syariat. فيقول النبي لا يقعد قوم يذكرون الله تعالى كما رواه الإمام مسلم في صحيحه إلا نزلت عليهم الملائكة إلا حفتهم نزلت عليهم السكينة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. Sebab dalam Sahih Muslim disebutkan tidaklah berkumpul sekelompok orang berzikir pada Allah Subhanahu wa taala melainkan turun sakinah, diliput oleh malaikat, turun rahmat dari Allah taala, dan Allah membanggakan mereka di hadapan malaikat-malaikat yang bagi mereka orang yang ngumpul berzikir bersama-sama. هذا كلام النبي. Ini ucapan Nabi Muhammad. فيجي واحد من هؤلاء المبتدعة يقوم من قعدوا يذكرون الله يقول بدعة ضلالة نار. Itu ucapan Nabi. Terus datang orang-orang yang dengan pemikiran yang cacat, ngelihat manusia mengumpul berzikir kepada Allah, dia bilang ini adalah bid'ah yang sesat. Jadi yang kita mau ambil ucapan ini orang yang akalnya terganggu atau Nabi Muhammad. ولما كثر بعضهم من هؤلاء المبتدع الكلام على بعض الناس يقول هذه بدعة وهذه بدعة قال ما معنى البدعة عندك. Ada sebagian orang ketika dia banyak mengumbar ucapan ini bid'ah, itu bid'ah di tengah-tengah masyarakat. Akhirnya satu orang soleh, satu ulama berkata, coba apa sih artinya bid'ah? بل كل شيء لم يكن موجود في عهد النبي والصحابة وهو بدعة. Maka dijawab oleh orang yang sesumbar itu, segala sesuatu yang tidak ada di zaman Nabi dan di zaman sahabat, maka itu adalah bid'ah. إذا كان هكذا فأنت بنفسك أول بدعة أنت بدعة. Jika demikian, yang tidak ada di zaman Nabi dan sahabat adalah bid'ah, maka diri kamu adalah bid'ah, sebab kamu nggak ada di zaman Nabi. قال له لماذا؟ Ditanya kenapa demikian? قال لأنك لم تكن في عهد النبي والصحابة أنت غير موجود. Kamu bid'ah sebab kamu tidak hidup di zaman Nabi dan di zaman sahabat. Jadi keberadaan kamu sekarang di sini adalah bid'ah. جعلنا الله في الصالحين. Mudah-mudahan Allah Ta'ala masukkan kita di barisan kaum salihin.